Halo, salam anak kosan. Oke teman-teman, malam ini gua mau makan rujak kangkung. Dan kali ini sorry kalau mata gua merah karena gua tadi kecipratan sambel. Goblok. Tak perlu berlama-lama, mari kita santap. Oke teman-teman, mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap teman-teman. Malam-malam hari kita rujak kangkung aja. Wah, pedes banget.
Mari kita lanjut.
Oke, terima kasih teman-teman buat kalian yang sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe channel ini biar saya lebih semangat untuk membuat video selanjutnya. Oke, bye bye.